علي مولى علي مولى علي مولى علي علي مولى علي مولى علي مولى علي من كنت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. على الحكيم في كتابه الكريم: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال أيضا: ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. صدق الله العلي العظيم. Mabihi, zuŋɔ nyɛla dabisili shɛli ka dunia zaaha be susaɣiŋgu ni, o bilkhusus ban nyɛ muɣminnima, musulnim ban nyɛ muɣminnima, bɛ be susaɣiŋgu ni ni musiiba shɛli din shihi al'umma maa zaa zaa. Musulinnim toondana Ayatullahi al-Uzma as-Sayyid Ali Hussein Khamenei hafizahullah daa'iman ti tooi yɛrila lala maa hafizahullah zuŋɔ ridwanullahi ta'ala alayhi o kpuɣila o yab Imam Hussein soli. O nyɛvili zaa daa nyɛla jihaadi zaŋ dalim Musulinsi. Ka n ti yɛli tam shɛli ti ni daa be Iran karinda o lahabaya puuni, o ni daa nyɛ karim bia be Iraq, Najaf n-karinda. O ba nim daa tooi mali ariziki tooi sɔŋd o na. O walin risk deegi liɣiri lala maa, o karim bia tab zaa ka o yɛn tari bɛ zaa. Ka kpaŋsiri ba ni Naawuni soli din tahi ti na dunia m-bala maa. Ka bɛ je o daa zɔri nambɔɣu pam, ka daa kpaŋsiri niriba bɛ gbibi bɛ maŋa ka teeri Naawuni yɛla daaima. Bɛ miri ka bɛ niŋ din yɛn saɣindi Annabi suhu. Ka o gbibi lala ka be struggle maa ni hal n-ti kana ti leegi Imam Khomeini, Ayatullahi al-Uzma Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi, ka o ti leegi o karim bia gba ka be o sani ka o kuli gbaai zomzom bili din yɛn niŋ ka Musulinsi. N-gari tooni ka niriba baŋ ni kaman ka chɛfirinim ni zali shɛli ŋɔ n-nyɛ so shɛli din simsi dolibu. Naawuni ni zali so shɛli ŋɔ maa din nyɛ Musulinsi ŋɔ maa di dolibu n-nyɛ waajib ti zuɣu ni ka bɛ gbaai di niŋbu ka bɛ gbaagi o bɛ kɔr o sarika bushɛm ka o be struggle maa puuni o mini Imam Khomeini har ka n Duuma Naawuni ti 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 nasara ka Thawra al-Islam ŋɔ maa ka di nya naba zani zuŋɔ di 47 years m-bala maa 1979 ka di nya nasara. Ŋun Sayyid Ali Khamenei ŋɔ Ridwanullahi ta'ala alayhi o kpaŋmaŋ maa puuni o tooi zani n-leegi Iran President buyi. So United Nation ka o tɔɣisi yɛltɔɣa m-present Musulinsi ni simsi ni bɛ chaŋ ti karinli n-vihi li ka baŋ din yɛn fa dunia bahi. Ka o daa yɛri di yɛltɔɣa lala saha maa Imam Khomeini nim ni kpamba maa zaa daa ʒimi yuun o television ni. Nimaani ka Imam Khomeini zaŋ o nuu tiri ka yɛli, Na'am, haqqan ŋumbɔŋɔ maa nyɛla toondana. Di be alaama shɛli bɛ ni daa zaŋ Imam Khomeini ni daa kani ka bɛ yuuni ŋun lee yɛn leegi ŋun yɛn gari tooni gbubi biɛhigu maa. Ka Imam dapali so Hujjat al-Islam wal-Muslimin Sayyid Ahmad Khomeini ka o daa teei ba yɛli ni bɛ ni daa ʒiya bɛ mini kpamba maa ni Rafsanjani nim zaaha ka Sayyid Qaid ŋɔ ka o be United Nation n-yɛri yɛltɔɣa ka ti yɛri ba ni bɛ baŋ Musulinsi daraja ka o yɛri li ni hamasa ni yaa ni iko ka di paligi Imam Khomeini suhu hali ka o ti tiri Na'am, haqqan ŋumbɔŋɔ n-tooi dani m-bala maa. Ka o teei ba li ka bɛ yɛli ni o ni yɛli maa di kpaŋsiri ba la toondani maa ni yɛn nyɛ so biɛɣuni. Bɛ ni daa ti zaŋ li tiri o ka o yɛli ni aai lala ʒili ŋɔ bari pam ka bɛ tooi ʒili o pahi n-suɣili o ka bɛ yɛli ni tɔ ban ku tooi niŋ shɛli pahi la o ʒim li chaŋ da chɛri. O ni gbubi li guhiri shɛli maa, o yɛla mali nambuɣu ni lahaʒiba pam, ka dunia ŋɔ zuɣu ka o daa niŋ li maa. Karim o taarihi shɛli di daa niŋya yuuni shɛli ka o ni daa be n-karindi Iraq zaamani shɛli o karim di kpee lala zaamani maa. Ka lala o karim di kpee maa ma pumpɔŋɔ bɛ zaa leela kpamba ka o daa ti niŋ o ziyaara dama ŋuni m-pala nyɛ number one Iran zaa. Ka bɛ kuli diri fiila ma dihili fiila har ka bɛ yiɣisi puhi Azafar n-naagi ka saha maa ti kana ti paagi ni bɛ niŋ wula bɛ ti bindirigu lunch. Ka bɛ zaŋ bindirigu maa na paanu puuni irin dry bread shɛli din beni maa zaa puuni ni yɛlim ni yogurt laasabu bihim shɛli din kuli yi baŋ yogurt ka bɛ zaŋ li n-zali ka yɛli Said Kai ka o suhi aduwa naagi ka ŋmaai bread maa n-tim lala bihim maa n-ti ka ka yɛli bismillah ka o bindiri kpɛm ka ŋun gba ŋmaai bread maa zali ka nyiiri li jɛla jɛla ka bɛ diri fiila ka di nyɛla Ŋun na guhirila bindirigu. Sayyid ni ŋun bindirigu maa zaa m-bala. O di na ka paɣ Naawuni ka naa maa wula a ŋun na a ninvuɣ a ba. O ni o na guhirimi ni o zaŋ ŋuni ka bo ka ti di ŋɔ maa. Bindirigu maa m-bala. O yɛl a ba, Nyam ti daa be karimbihi n-nyɛ karimbihi wahala bɔ ka a bi dira? A bi dira binshɛɣu ka a nuu ni? Zuŋɔ Iran zaa bela a nuu ni. Ka di ti yɛn nyɛ ŋ-ŋɔ, ka nyin bindirigu ti yɛn nyɛla ŋ-ŋɔ, bɔ ka a yɛri ma maa? Ka o yɛl o ya, O yaa kaman suhu kara. Naawuni ni zaŋ ti sal shɛli polo ŋɔ maa, m mali guarantee Iran ni zaaha nyɛvili kam ŋun be Iran nir kam tooi nya lala bindirigu ŋɔ di. Din tooi niŋ yaɣili shɛli ka so beni bala niŋbu yino ka di ti paai lunch maa ka o bi nya bindirigu, o bi nya paanu bee o bi nya big ŋɔ nyu ka nimaani ti laɣim dibaayi ŋɔ n-diri li mi ka dabiɛm mali ma kaman di ti niŋ ka so be biɛhigu maa ni ka bi nya bindirigu di wula ka n yɛn yɛli Naawuni? Ti mas'uuliya n-nyɛ li. Ti di liibiri liibiri shɛli din yɛn chɛ ka al'umma maa be wahala ni. Di simsimi ka nir kam ŋun be Iran ka o ti naagi di ka ti ni naan di. Irin lala nir m-bala maa. Ni na so ŋun gbubi nyɛvili ti na mi chaŋ laɣiŋgu shɛli Iran ka bɛ gahim ti biɛla ka ti kpe o yiŋ maa ni nti paagi o hall maa ni hali ka ti niŋ zuɣusuŋ ka ti mini o yɛn puhi jiŋli ka di nyɛla ti bi paagi 20 ninvuɣ pishi duu maa ni, ti bi paai 20. Ti mini ban guli nimaani maa zaa ni saamba maa, ti bi paai 20. Di gbunni nyɛla ti so niŋ zuɣusuŋ nya miribu m-paagi o ka tu o nuu. Wallahi, ni tu o nuu, o mi taŋ shɛli ni n-tam ni yi ni doomi n-ŋmɛli n-gari o. Niŋgbuna mali amin di mali yaa gari o dini, ka a yul o maa kaman wuntizɔr ni raanir o ni shɛm, ka m baŋ ni kai o ʒiri shɛli. Wallahi tallahi, Naawuni dabili m-bala maa. Di bi yuugi. Di daa chaŋ Iran wa mali o studio karili wa yiŋ maa di yaɣili shɛli ka bɛ invite ma ka zaŋ ti chaŋ ni n nyɛvili puuni n first time ka n niŋ TV program 3 hours, 3 hour interview, 3 hours o yiŋ maa bini wula ka booni studio maa ni ka a mi nima a ni miri o a ni baŋ ni Naawuni dabili zaa zaa m-bala maa. Dunia ŋɔ yɛla bi shɛli bi muɣisi Musulinim yɛla m-muɣisi o. Musulinim yɛla, Musulinim yɛla. Lala niri m-bala maa. O zɔri nam bɔɣi ti paai bo hankali lan kam zaa yɛn bɔhirimi, Bo zuɣu ka Iran yɛn mali baŋsim shɛli bɛ ni mali ŋɔ maa? Nuclear technology ŋɔ ka bɛ mi li, ka bo ka bɛ guhiri ka bɛ maani bɔmbu maa? Ŋuni n-taɣi li? Ka yɛliya, Di simsi ka ti protect innocent life. Nya viɛsh pam beni bo ka taali. Lala bɔmbu ŋɔ mi kurila sokam mas'uuli. O bi saɣira. O ti kuli niŋ ka o hali ka o ti ŋmaali haraamu n-nyɛli ni ti mali li gba ka o mɔŋ li. O ti kuli mali tom neen shɛli ka yɛn ŋme o bi tiri izini ka yɛri no dimbɔŋɔ maa bɛ ku ka chaŋ ti ku ninvuɣ shɛb ban ka taali gba. Di zuɣu ti pamya suɣulo lala niri m-bala. Pɔi ka ŋ-ŋɔ maa paagi kaman 6 months chira ayɔbu, Russia nim daa contact o mi bɛ mali intelligence ka di guhiri kaman bɛ ko ariziki n-workiri bɛ ni yɛn niŋ shɛm zaaha n-trackiri o binshɛɣu kam ni bɛ ku o. Di zuɣu ban offer o mini bɛ yɛn ʒi o mi ka o chaŋ ti ʒini Russia. O yɛli ni din ku tooi niŋ ʒim shɛli din be o ni maa di bi mi dabiɛm. Annabi ʒim m-bala maa, Imam Ali ʒim m-bala maa, Imam Hussein ʒim m-bala maa. Bɛ bi varisiri ba ni kpibu yɛltɔɣa. A yɛli naan puhi o din bi varisir o. Ŋun suhila Naawuni ka o dol o yaannim soli maa zuɣu, ka yɛn kpi ka tib o bɛ soli maa zuɣu ka o wuhi o ni o kpi, ka bɛ walim o ʒim. Just some few days before lala, intelligent reports paagi o o yɛn yihi o la o yiŋ maa n-change location because intelligence report wuhiya bɛ track la everything ni bɛ pɔmpi o yiŋ maa zaa. Di zuɣu bɛ yɛn yihi o mi n-taɣi biɛhigu shee ka o yɛli ayi ka bɛ walim o je o naan yɛli ni ban nyɛ bihi maa zaa soli beni ka ban yi bɛ yi bɛ karimi pam. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. O karimma n-leei ban yɛn duhi Annabi tuuta zuɣusaa no matter the condition. Amaa ŋun ŋuna 86 years m-bala o a lahi kpalim ŋɔ yaha. To di zuɣu din simsi ni o tum shɛli zaa ŋun tum ni a zaa ni o sɔɣi bee n-vuugi chaŋ shɛli polo ni di ti kpuhi o bo. Di yi nyɛla o ʒimi n-yɛn kpaai ka di leei kunim zaŋ ti Musulinsi soli ŋɔ maa, o kpuɣila o yab Imam Hussein ni daa yɛli shɛli maa, In kana diini Muhammad lam la yaku la la yakim la yastakim fa ya suyufu huzuni. Din deei nyɛla n yab Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daadiini ŋɔ maa di ku tooi zani faashee ni man nyɛvili ŋɔ yibu takɔbinim maa kpiimiya maa. Hayhaata min la zilla. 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 Lala zuɣu ka o zaɣisi di kpali o o mi ni bɛ laɣim kpamba maa zaa ka yɛli ba o nyɛvili ŋɔ ka bɛ taageetira ka o nyɛ number one. An kpibu maa ka lahi nyɛli ni o chaŋ. Amaa o bɔri shɛm nyɛla ka o session order maa ti ba. Niriba ata m-pa taba bɛ ku o zaɣila nyin deemi ka sɛti so dari ka polo ku niŋ faliŋgi ku niŋ ka problem beni nyin continue maa. Bɛ ku a ka nyin zaɣila deegi ka nyin gba zaɣila deegi. Kpambu kpambu zishɛhi maa zaa lala ka o sɛti li, ŋuni n-sɛti li o maŋmaŋa. Leader, leadership ni hikima m-bala maa. Ka o sɛti li zaaha zali ka di nyɛla di ku tooi niŋ ka di kaman o kalinsi ŋɔ maa ka di dam hali dahi min nyama minti yim bi bi stop tɔbu maa. Bɛ ni kuli niŋ shɛm ka o kani ŋɔ maa bi bi stop. Di ni wuhi ni kaman order maa kuli flow yirimi, leadership maa kuli chanimi. Naawuni alikauli n-nyɛli, Wallazi asa wa diin al-haq liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Naawuni alikauli n-nyɛli, Musulinima yoma ni katiŋa din paati ŋɔ maa mushiiba titali n-nyɛli nyɛ dahimbu. Ka di controlibu di bi niŋ soochi, domin nintam yi ti diri ti nini ni pala shɛli pahim la, a mi ti ni tooi nya o tɛtɛbo. Suhukpeeni shɛli o ni mali ŋɔ maa, ti ni nya o tɛtɛbo. Ŋuni n-ba zaŋ ti Palestinians zaaha. Palestinians mi yuli ba Shia kam ka bɛ puuni, bɛ nyɛla Sunna. Ti mabihi Ahli Sunna n-nyɛ bɛ zaaha Palestinians, bɛ mi ka ba ti Sayyid Ali Khamenei. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so o nyɛvili ni o binshɛɣu kam ni kam naan la Palestinians ŋɔ zuɣu n-defend ba. Bɛ ni di so zualinsi dunia nyaaŋa zuɣu zaa tiŋgbana maa zaaha, o deei li ʒi ka defend ba. Ban ka yee ka bɛ lee yee zaŋ ti ba. Di pala bɛ taali din ka Sayyid Ali Khamenei mala. O ka taali shɛli. O zuŋɔ ŋun naagi o tuma zaa, o mi tuhiya. Naawuni nyaya, Annabi nyaya, A'immanim maa nyaya, dunia maa gba nyaya. O simdi maa o dimba bi nyaya o tum tuma. Wallahi! Dabisa biɛla before ka o kani ŋɔ ka yɛ o clip shɛli o ni emphasize bɔri ni o yi chaŋ nti be tooni tooni bini sɛɛti sɛɛti missiles binyɛra nim maa o gba pahi di tuma puuni ka o bahindi o ka o bɔri mi ni o be tooni n-tumdi li battle front ka o bɔri ni o be maa. Imam Khomeini zaamani o daa be battlefield o daa chaŋ tɔbu ni o shɛm. Imam daa booni mi Shahidul Hayy. Ka o nuu yi bi nya o nudirigu maa ni kpi, bomb m-bala. Ka o taba maa zaa kpi ka ŋun bi kpi. Ka Imam booni o Shahidul Hayy. Shahidu so ŋun be o nyɛvili ni. Lala nira m-bala maa dunia. nyɛ hallaka. O ni o daa beni maa, ka o daa mɔŋdi ba tɔbu pam ka taɣiri ba ni ŋmɛbu ŋmɛbu shɛŋa, ka o zaŋ o kani tɔndin shɛŋa bɛ ni di yɛn kiipiri li o fooro maa zuɣu ka bɛ tooi yuusiri li zuŋɔ dabisa biɛla dunia ni nya ni yɛn chaŋ shɛm. Ti bi daritira lala imaani shɛli din nyɛ Iran ni suhukpeeni shɛli din beni maa ni bidibisi shɛba ban beni maa shɛkka kani chɛfirinim yɛn di vi, munaafichinim yɛn di vi, amaa ka Islam ka Musulinsi ka Musulinim yɛn di vi Naawuni rahma puuni. Din beni nyɛla Naawuni ni yɛli Kur'aani, Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'maluun. Ban naagi bɛ tuma bi chaŋya, ti niŋ kpalim Naawuni ni chɛ ti maa, ja'alnakum khala'ihim. Ban Naawuni na chɛ ti la tiŋgbani nyaaŋa zuɣu ka ti yɛb halifa halifanim tiŋgbani nyaaŋa zuɣu, bɔzuɣu? Linanzura kayfa ta'maluun, Yi ni yɛn tum alheeri tuma shɛm di zuɣu. Yɛlli ŋɔ maa ka di lee kulum n-zaŋ ti ti iimaani, ka ti mi ni kaman nyama nyama o paai eeji shɛli maa, bɛ kuui o o kpirimi, bɛ chɛ o gba o yɛn chaŋmi. Tin zaa ban beni ŋɔ, bɛ ku ti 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 yɛn kpimi, bɛ chɛ ti ti yɛn kpimi. Yomyom ka bɛ bo. Wayila har o daa chɛ di goyim chaŋ chaŋmi ka o chɛbisi ka chaŋ. So ti n beni maa, di zomiya Naawuni ka di m-bɔŋ leegi lesson zaŋ ti ti zaa. Ramadan ni ka ti be maa. Ami ti nya Ramadan maa ending. Ami ti nya di ending. Ti nya next Ramadan. Di di chɛ ka shintɔɣani nyɛri tarili ti biɛhigu puuni. No matter what. Musulinima, Shia nya Sunna nya din laɣindi ti, dini n-talisi gari din waligiri ti. Ti zomiya Naawuni, ti teema Annabi yɛla daaima, ka nya ti ni yɛn zaŋ ti naagi dunia shɛm. Zuŋɔ ti ʒii maa zaa Tafsiiri maa pala tafsiiri shɛli ka ti ni tooi lahi yɛli pahiri la. Din niŋ ŋɔ maa, di timsi gari shii kam ti ni yɛn tɛhira. To di zuɣu ti yɛn ʒinimi n-wuhiri ti Duuma Naawuni kaman ti be suhusaɣiŋgu ni, domin voli chibiya Musulinsi chandi Musulinim sunsuuni Naawuni ŋarili ti ti. Naawuni o pahi n-ti di soochi. Lala tɔbu shɛli din guui yiri ŋɔ ŋɔ ka ti suhiri nagam Naawuni, Islamic Republic of Iran, bɛ zaa ni imaani zaa ha zaashee ka bɛ ʒɛya maa. Imaani zaa laɣim la nimaani ka America mini Israel chɛfurisili mini munaafinchi zaa ka di laɣim nimaani. Bani n-kpa maa ka Iran nim representiri Imam Hussein. Alayhi salatu wa sallim, ka ban, America, Israel ni munaafichi din bi gili maa zaaha ka bɛ mi representiri la Yazid. Lala tɔbu ŋɔ n-duma Naawuni Annabi o yiŋ niŋdi alibarika, o pahimi Iran nasara, Naawuni pahim Musulinsi nasara, Naawuni pahim ti nasara. They got doubt. Well order shɛli din pun beni ka di taɣi maa di yɛn taɣimi. Taɣibu mi ku tooi kana lala Fieni Coast to talahi kam ŋɔ maa yɛn niŋ. Din taɣi, bɛ ni yɔhim yɔhim Laribaawa tinsi maa ni yɔhim shɛŋa maa ka yɛli ba wula, Wei Iran zuɣu ka ti niŋ kpaŋkpa ti military base yi ya nim ŋɔ maa, yi tinsi ŋɔ maa zaaha, ka ti kpaŋkpali zali ni ti guli ya ka Iran nim ku tooi attack ya. A mi dunia hankali ŋmaligi yuli hikima shɛli Naawuni ni zaŋ sɔŋ nimaani maa. Bani n-kana ti ʒɛya ni ban gulila tinsi maa ka Iran ŋme n-wurim ba. A mali military base Qatar n-nyɛ li, Jordan n-nyɛ li, Bahrain, Dubai, Kuwait ka di nyɛ n-nyɛla bɛ kpala lala military base nim ni bɛ guliya ka Iran chɛrisi bɛ military base nim maa zaa bɔ ka di yɛli ya maa ŋun yɛn kula ka bɛ wurim ŋɔ. Mali simsimi di shiri nyɛla bɛ malila kuligu ni bɛ tin ya, bɛ naan kulila bɛ maŋ first. Ka deeri ba a wum bɛ set bɛ bini maa zali zaɣ yini, billions shɛŋa bɛ ni deera, bɛ ni yɔri tax shɛŋa tiri ba ni ban kuli ba mi, ka Naawuni che ka di niŋ ba ŋ-ŋɔ maa ka Iran chɛrisi bɛ base nim maa zaaha. Din chɛrisiri shɛm maa di simsi di yɛn chemi ka bɛ gba tɛhi taɣi o. Bɛ ti ʒini bɛ nachimba bɛ salo yɛn yiɣisimi yɛli kaman bambɔŋɔ maa, bɛ daanfaani ti ya problem ka bɛ tiri ti. Ti mini ti neighbors ŋɔ ti bi zabira ʒini attack so. Amaa ka bɛ tuui yu hampa wuhi hey bambɔŋɔ bɔ n-niŋ ya kaza bɛ na ka bɛ deegi ka zuŋɔ bɛ ni chɛrisi ba maa bɔ ka di yɛri ba maa bɛ ku tooi kuli bɛ maŋa bɛ ni tooi kuli ti ni maa. So equation maa ni taɣi dunia system shɛli din nyɛ atralisi maa din taɣi by force. N pun bɔri United Nations ʒinimi n kuli gbaari wula ka ti yɛn niŋ ni yɛla ŋɔ ka Iran guuri ŋun yɛn kana ti yɛli ba ni bɛ chɛli ŋmɛbu maa. Mali bɛ pun yɛli ba a piligi a ŋmɛ one ka nyini yɛn ŋmɛ second maa din ŋuna. Banda dina yaha tɔbu maa yi piligi ka yi nim yɛn detain li di naabu yaha di ni tirigiya. Allahu Naawuni yɛn pahi ti la nasara. Ya Allah, Allahumma ij'al tadbirihim fi tadbirihim. Bɛ ni ʒɛya niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa zaaha, bɛ ni gbaabu gbaabu shɛŋa bɛ ni gbaari maa, Naawuni zaŋ bɛ wurimbu niŋ di ni, ka wurim ba. Naawuni wurim ba. Naawuni wurim ba. Of Iran nasara iza jaa. Bismillahi rahmani rahim Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. America, Israel, Britain, France, German ni munaafichinim ban beni maa zaaha n Duuma Naawuni chɛrisim ba, Naawuni wurim ba, Naawuni wurim ba, Naawuni wurim ba, Alam tara kaifa. Bismillahi Rahmani Rahim Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Naawuni wurim ba, Naawuni wurim ba, ka pahi ti nasara, Annabi ŋɔ nyin niŋdi alibarika. Ti yɛn zaŋla lala fursa ŋɔ n-karim Du'aul Joshin Kabir. Ti yɛn karim li mi ka di yɛn nyɛla. Di yɛn maarila ti zaaha suhu, amaa pɔi ka karim maa karim Afa Adam amba n-zaŋ ti n-kpe Imam Hussein ka di teegi spirit maa ka ti naan o naagi ka karim maa bee adua maa lee kpe. Bismillah Haja. Hayhata minna zilla. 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 Ali bin Nasiru yansuruni. Labbaika ya Hussein. Ali bin Nasiru yansuruni. Labbaika ya Hussein. Ali bin Nasiru yansuruni. Labbaika ya Hussein. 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 Labbaika ya Hamadani. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hamadani. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hamadani. Labbaika ya Hussein. الله شهيد كربلاء إمام حسين إمام حسين إمام حسين شهيد كربلاء. إمام حسين إمام حسين إمام حسين شهيد كربلاء. باسمك ربي كيف البلاء، ثم صلاة لصاحب اللواء. باسمك كاشف البلاء، ثم صلاة لصاحب اللواء. والأهل بيت مصطفى نبي، خاصة الحسين سيد الشهداء. شهر البلاء رب السماء والمرسلين والأنبياء. Ti paɣiya Haji Adam pumpɔŋɔ n-chɛ ka yi zaɣa beni adua ni ka Du'a Joshin Kabir ka ti yɛn karim ŋɔ. Ti mali Joshin Kabir ni Joshin Sagir. To ti suhuri Naawuni di so ti puuni so yi ti kani as Shia ka ti tooi nya ŋun yɛn karim li ti ti. Naawuni mini ti di ka tari. Annabi Muhammad alibarika. To bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا الحسنات، يا غافر الخطيئات، يا معطي المسألات، يا قابل التوبات، يا سامع الأصوات، يا عالم الخفيات، يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث الإسلام من النار، يا خير الغافرين، يا خير الفاتحين، يا خير الناصرين، يا خير الحاكمين، يا خير الرازقين، يا خير الوارثين، يا خير الحامدين، يا خير الذاكرين، يا خير المرسلين، يا خير المرسلين. سبحانك لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا من له العزة والجمال، يا من له القدرة والكمال، يا من له الملك والجلال، يا من هو الكبير المتعال، يا منشئ السحاب الثقال، يا من هو الشديد المحال، يا من هو سريع الحساب، يا من هو الشديد العقاب، يا من إنه حسن الثواب، يا من إنه أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا هنان، يا منان، يا ديان، يا برهان، يا سلطان، يا رضوان، يا غفران، يا سبحان، يا مستعان، يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من زل كل شيء لعزه، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من قاد كل شيء من خشيته، تشققت الجبال من خفاء من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبح الرعد بحمده، يا من لا يعتدي آل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا موزع العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشقايا، يا بائس البرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا الأهل والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث خلصنا من النار. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع، يا دافع، يا رافع، يا صانع، يا نافع، يا سامع، يا جامع، يا شافع، يا واسع، يا موسع. سبحانك كل مملوك، يا كاشف كل مكروه، يا فارج كل مهموم، يا راحم كل مرحوم، ناصر كل مخزون، يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل متمدود. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا عمدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مؤنسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا قياسي عند قربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتراقي، يا ملجأي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا انيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الكروب. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا غني يا كفيل يا دليل يا كبير يا مجيب يا منيب يا مقيم يا مقيل يا مهيب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريح المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا أولى المؤمنين، يا راهب المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب الدعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الحمد والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا القوة والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملكن يا مبين يا مهون يا ممكن يا مزين يا مؤمن يا مقسم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم. من هو بكل شيء عليم. يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو بما رجاه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لذيذ، يا من هو في لطفه قديم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث. والإسلام من النار يا يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا ينظر إلا بره، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته غضبه، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الإسلام يا خالج الهم يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا من وفي الأهد، يا عالم السر، يا فارق الحق، يا رازق الآلاف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا اللهم إني أعوذ باسمك يا علي، يا وفي، يا غني، يا بريء، يا حفيظ، يا رضي، يا زكي، يا بديع، يا قوي، يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا يا من أظهر الجميل، يا من ستر القبيح، يا من لم يلاحظ بالجرير، يا من لم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين برحمتك، يا صاحب كل نجوى، كل شكوى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا يا ذا النعمة السابغة، يا ذا الرحمة الواسعة، يا ذا المنة السابقة، يا ذا الحكمة البالغة، يا ذا القدرة الكاملة، يا ذا الحجة القاطعة، يا ذا الكرامة الظاهرة، يا ذا العزة الدائمة، يا ذا القوة المتينة، يا ذا العظمة المنيعة. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا يا بديع السماوات، يا جاعل الظلمات، يا راحم الأموات، يا مقيل العثرات، يا ساتر العورات، يا محيي الأموات، يا منزل الآيات، يا مضاعف الحسنات، يا ماحي السيئات، يا شديد النقمات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام اللهم إني أسألك باسمك يا مصور، يا مقدر، يا مدبر، يا مطهر، يا منور، يا مستر، يا ميسر، يا مبشر، يا منذر، يا مقدم، يا مؤخر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام من النار يا يا رب البيت الحرام، يا رب الشهر الحرام، يا رب البلد الحرام، يا رب الركن والمقام، يا رب المشعر الحرام، يا رب المسجد الحرام، يا رب الحل والحرام، يا رب النور والظلام، يا رب يا رب التحية والسلام، يا رب القدرة في الأنام. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم، يا قريب، يا دار، يا رحيم، يا سالم، يا حكيم، يا عالم، يا قاسم، يا قابض، يا باسط. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا يا عاصم من استعصمه، يا راحم من استرحمه، يا غافر من استغفره، يا ناصر من انتصره، يا حافظ من استحفظه، يا مكرم من استكرمه، يا مرشد من استرشده، يا صريح من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا يا عظيم، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملكا لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالما لا يجهل، يا صمدا لا يسأل، يا قويا لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا اللهم إني أسألك باسمك يا أحد، يا واحد، يا شاهد، يا ماجد، يا حامد، يا راشد، يا باعث، يا وارث، يا ضار، يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث ألبسنا من النار. يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفذ الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث ألبسنا من النار يا رب. يا من هو في عهده الوفي، يا من هو في وفائه القوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه الشريف، يا من هو في شرفه العظيم، يا من هو في عزه العظيم وفي عظمته المجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث ألبسنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي، يا شافي، يا وافي، يا معافي، يا هادي، يا داعي، يا قاضي، يا راضي، يا عالي، يا باقي. سبحانك يا لا إله إلا أنت. الغوث الغوث ألبسنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إليه، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث ألبسنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجي منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا إليه، يا من إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث ألبسنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكور. علي مولى علي مولى علي مولى علي، علي مولى علي مولى علي مولى علي من كنت